Tere tulemast Lõuna-Portugali Algarve piirkonda otse imelise ookeani äärde. Koondis täna õhtul Islandiga mängib ja Islandil on ka 7 koduliigameest. Nendel on Skandinaaviast, Rootsist, Taanist, Norrast palju mängijaid. Eestil siis tõesti ainult oma koduliiga mehed ja nendest 12 ehk siis umbes pooled on ka potentsiaalsed debütandid. See Algarve piirkond on ka Eesti koondisele selles mõttes õnnelik koht, et viimati kui Eesti siin käis mängimas, see oli umbes 5 aastat tagasi, 2017 sügisel, siis Gibraltar alistati lausa 6-0. See on Eesti koondise kõigi aegade parima tulemuse kordamine taasiseseisvumise järgselt üldse kõige parem tulemus. Ja mitmed koondislased on ka praegu siin, kes olid siis ka Gibraltari vastu mängimas. Sergei Zenjov lõi seal lausa värava. Konstantin Vassiljev andis nurgalöögist resultatiivse söödu. Taio Teniste andis 2 ilusat pikka auti. Nendest olukordadest siis väravad järgnesid. Ja mõned mängijad olid veel pingil seal. Marko Merits, Karl Mööl. Merits praegu on küll haige koos nimega Marko Lipuga, aga ülejäänud mängijad on kõik terved. Ja väravasse võime siis oodata debütanti. Ja kindlasti ka platsile neid jagub, kui väga palju mitte põhikoosseisust, siis vahetusest kindlasti. Thomas Häberli, Eesti koondise peatreener, rääkis, et algkoosseisus väga suuri üllatusi ei tohiks tulla, nii et ilmselt ta läheb ikka nii palju tavapärase kaadriga, kui praegu saab minna. No Hendrik Ojamaa võib-olla on seal kogenumatest küsimärgi all, kuna tema liitus koondisega 2 päeva teistest hiljem haiguse tõttu. Eesti koondise vasakkaitsja Ken Kallaste rääkis eilsel pressikonverentsil, et oodata on ka väga tasavägist mängu. No kihvjakontorid päris sellega ei nõustu, Islandit ikkagi favoriidiks peetakse, kuigi nendel pole ka praeguses koosseisus väga palju seda koondise kogemust ja väravalöömiskogemust. 11 väravat nad kõigi peale kokku üldse löönud on, kui näiteks Vassiljevil Eesti poolelt üksinda on lausa 26 väravat. Täna siis aasta esimene mäng tuleb, võivad selguda esimesed hõbepalli kandidaadid ka, kuigi alles eelmine hõbepall välja anti. Eesti Islandiga siis mängib, Soccernetis saate lugeda ka mängu ajal nende sündmuste kohta. Kell 7 teie aja järgi seal Eestis, Eesti Island ja jääme ootama ja lootma parimat.